Bismillah, semoga lekas sembuh. Oke, kali ini saya ingin berbagi tips pengobatan untuk teman-teman yang sedang mengalami batuk pilek ya, atau flu. Ini saya ada tips obat tradisional teman-teman. Ini adalah kencur ya, kencur. Ini dikunyah, kemudian ditelan. Jika teman-teman tidak bisa langsung mengunyah kencurnya saja, bisa ditambah garam nih, biar agak ada rasanya sedikit. Ini situasi kondisinya hujan ya, depan rumah nih agak hujan, di teras ya. Kebetulan saya 2 hari ini kena, belum batuk sih, cuma ada gejala-gejalanya mulai batuk, tapi lebih ke tenggorokan berdahak ya. Jadi teman-teman jika ingin mencoba tips ini silahkan. Kenapa saya mencoba tips ini ya, kebetulan tetangga-tetangga saya di samping kiri kanan rumah itu sudah mencoba dengan resep ini. Itu hidup sembuh teman-teman ya, langsung sembuh ya, cepat gitu loh, hitung sehari semalam udah sembuh kayaknya. Ini kesaksian tetangga-tetangga saya yang dekat rumah ya. Semoga tips ini bermanfaat ya, dari Marion Official. Jangan lupa di share, dibagi ke keluarga teman-teman, ke kerabat, karena memang saat ini sedang musimnya flu ya, batuk pilek. Oke, semoga bermanfaat. Bismillah, semoga lekas sembuh. Rasanya itu kayak permen nano-nano teman-teman. Agak ya seperti nano-nano, ada agak kecut-kecutnya. Jika teman-teman tidak terbiasa, siapkan air hangat seperti ini dan minum. Jika ingin ditambah silakan, semakin banyak semakin bagus untuk kesembuhannya. Ini kencur ya, memang kencur ini jika teman-teman biasa makan seperti apa itu, makanan urap-urap kan dicampur kencur. Jadi menurut saya teman-teman udah terbiasa yang makan kencur. Ini sangat mujarab obat tradisional. Ini kita coba yang terakhir, cukup 2 sendok saja. Mau adek? Di tempat saya memang lagi musim flu ya. 3 ayam. Jadi cukup 2 saja saya makan. Mau? Istri saya sudah ya lumayan sembuh lah. Saya baru mulai 2 hari nih kena berdahak. Baru mulai ada gejala batuk. Kita lanjut punya yang siung kedua yang agak lumayan besar. Bismillah.